umushingantahe wanjye ndi umupfakazi bamwishe mfise abana 8, hariho abana nka 2 ba nyuma ise batamuzi ko murera kubona ku mafoto. Abo bana ni ukuvuga twebwe yapfuye 96 bamwiciye ahantu mu Rukeco, ntitwigeze tubona ikiziga kugira tubane neza mu mahoro nk'uko babitubwiye. Bimwe twamaze kubikora mu mitumba iwacu, kuko baraza bakadusaba icyo dufise tukabaha, ntiturabera burya ngo niwe yakoze. Mbega tubiravye twogarukira kugira abana kugira Imana, ntitwokwama tuguma hahandi n'ubundi ataco turi bugere nk'uko ijambo ry'Imana ritubarira. Ni ukuri vyiza kurya Imana ariyo yaduhaye akarorero ikarekurira abantu ba mbere yiremera, nawe uri Yozefu akagira bene wabo n'abandi bantu kurya, natwe niko twogira, kuko ntitwokwama hahandi nk'akabande. Tugire Kristo. Burya mbanza kwihera muri abo bagabo bashoreye abo bavyeyi bacu, harimo umwe akiriho. Rero ngiheza amashuri yaraje asanga aho nakorera kw'ivuriro ryo mu Gasura y'Ivumbi, arandamutsa neza, turaramukanya. Je nta mutima mubi nari mfise, aca arambwira ngo urakomeye. Ego ndaho. Haca haza umugore w'intamuke arankwega ngo wumva ku mashuri ngo ntuzi ivyintu, ngo urashobora kuramutsa umuntu ngo yishe so wawe. Ni ukuri ntumbabariye, burya yakoze ivyiwe kandi azokwishura ivyo yakoze. Ntibajya nawe yatwaye, nimba bari mw'ijuru bari hehe, umwe wese azokwishura mu gatwe kiwe. Ni muga jewe ntegerezwa kumuramutsa, kuko mu vyo nize ndaba uko umuntu ameze, ko yoba agwaye canke ameze gute, ibindi ntumbarire. Mugabo ntiyamenye ivyo turiko turavugana. Nca ndagenda turabandanya turaganira, nyene ndamubaza ico yoba yifuza, arambwira ko akeneye kwivuza. Nca ndagenda ndamufasha vyose, ndamuhereza amaserivise yose turayacako, arabona ko ndamutunganirije atakantu n'akagahiye bifise. Aca arambaza none gukorera leta ntiwompa agacupa? Hama nyene je ndamubwira ni ukuri naho ntarahemba, niwowe tugende. Amasaha y'ubutaha yarageze, ca turagenda. Ni none iyo miti urayifatana n'inzoga? Umugabo utaha cambwira ati ntacimbwira, ndayifata mw'ijoro cane ngiye kuryama. Ca turagenda, ndamugurira agacupa, tuguma tuganira. N'ubu n'umugenzi burya intibagira ntibana. Ivyo bintu vyose narabiravye, mbona ko ugiye kubikurikirana mu mutwe n'uguturura woturuhura. Naco gituma mwene ibiganiro biryoshe bihuza abantu benshi, hari abatumiye ku mutima, mugaje sinatumiye kuko habaye icobaye. Ibintu vyose bifise intango n'iherezo.